Anis an lína tá Colmán ó Raghallaigh, Orléirí ón bhfeachtas Iarnróid in iarthar na tíre West an Track. A Colmán fáilte ras go dtí an clár? Gur míle maith go Karen. A Colmán leabhar mé leat ar an gclár seo timpeall sé bhío hen agus leabhar muid faoin Athhbhreithniú Straitéiseach Iarnróid Uile mar a bhaineann sé le Cúige Chonnacht. Ón Iarnach a leabhar muid a chéile tá cúpla aglah rádio déanta gom le Steve Bradley ón grúpa feachtasaíochta dúsgurt éireann into the West freisin. An féidir leat a Colmán dóibh siúd nachfuin ar an eolas faoi mbrú-grúpa a thabhairt Straitéiseach faoi cad é an tathrú Straitéiseach Iarnróid Uile agus an sin intin dom an bhfuil é nuach sa scéal ón Iarnach a leabhar muid a chéile? Kinse, well, ó fáintiú an dréocht gon Straitéiseach gon Iarnróid ag Arab an sin is sa saoire se caite tá daoine choristeach ólas go dtí Arab ó hain agus tá sé ráiteis ag an tuiscinnte tá agannéis ó Nara agus ó Iarnróid éireann ná go mbeidh an Iarnróid idir Baileanmhuilinn ag an na Gaillimhe agus cláirteann na bhuiris le Oscail go lua ach ar nói ní féidir tosú ar an obair sin go dtí go bhfuil seoí siad an document Chonnacht. Now, bhí bachar sin mar gheallar na héintachtóirí sa túisceart ach tá muid dóchasach go dtí siad san isteach sa rialtas sa túisceart go gairid agus go mbeidh an sin an túrascáil náisiúnta Jerry Ailsiú agus é sin fáiltithe is dóilinn go mbeidh Iarnróid éireann sin an $1 agus tosú ar an obair agus ar phleanáil atá le déanamh hon an lína sin a Oscail. Maidir leis an lína tíomh thuaigh go cláirteann na bhuiris faoi mar a dúirt mé leat an Iarnach fágú amach é sin ar cúiséigean ag Arab nuair a bhí siad ag réiteach na túrascála an sin agus dábhrí sin bhí muid iliach faoi sin ach dúirt príomh aimimneach Iarnróid éireann Jim Mead sa dáil an teachtain se caite nachrá sé gceist ag Iarnróid éireann an písa sin gon Iarnróid a scaoileadh wathu le haidh aon chúis eile mar is óilgurt beidir hí feachtas beag arsúil i sligeach chun grimáil ar an lína agus Ballyglunin Chonair ach tá sé sin sianta inis ag an príomhaimimneach agus deir sé go bhfuil sé gceist ag Iarnróid éireann an lína chuineáil agus ar nói fáiltí muid go mór raibh an scéala sin mar bheadh sé amaideach cuide gon lína a Oscail agus an cuide eile a scriosa so dábhrí sin tá muid dóchasach níos le himocht aimsere nuair a bheith an lína críochtaí sús go cláirteann na bhuiris go méidir go mbeadh muid an í a chursós an bailach ar fad go sligeach agus gaile agus sligeach a bheith ceangailte le chéile agus ar nói limnach tíomh ó yes. Sin mar Oscail an éon ólas nó aseolalas fáilte gibh a Colmán faoi caitheanna bheith an rialtas agus éimeann roinn ag fógairt cad atá siad le déanamh faoin Straitéis? Well, mar a dúirt mé sí an tuiscinnte tá aganne ar an scéal ná nach féidir le aon rud a ógairt go dtí go bhfuil seófar an legan Chonnacht gon Straitéiseach. Now, mar a deireadh tá muid dóchasach inis go dtiocadh sé sin tíbhtí go cúpla mí ach faoi mar is óilgurt freisin ní éibrion cuasaí rialtais mar bhaineann agus go minic bíonn maill an deochas maill an siúd gan éon chúis. So dábhrí sin tá muide ag déanamh ar níhil an brú a chur ar na páirtce polúile lena cinú go ngáthaigh siad a Raghallaigh seo. Agus ar nói tá an rud eile sa túrascáil sin freisin ar cóir a bheith ag dírehathú inis mar tá géar gá le forbairt ar na Iarnróid in san tíir seo. Tá muid a bhád ar chúl ag go mórtas leis na tíre eile in Eorp agus ag go mórtas leis an Mrathan fiúháin. Go mór ar chúl agus tá obair mhór le deanú chun muid a thuúirtisteach san ís
nua agus Iarnróid cahamid súla chuneáil cuasaí timpachta agus cuasaí éráide agus mar sin go agus ní léon bhealach ní sear le daoine a thógeall amachchas cáraní ná trénach í chur fáil dóibh.